Il nostro incontro è stato un caso, lo ricordo ancora, non lo scordo più. Ci eravamo conosciuti un'estate a Cefalù. Io c'avevo una 600 decappottabile, due sportelli tutta blu. Una cassetta Nino D'Angelo col volume tutto alzato. Tipica usanza del napoletano. Non appena io l'ho visto, un passaggio io ho cercato. Ed io, è vera. Signora mia, mi scusi se ho sgommato, ma per me è una mania. Se vuole può venire a casa mia, c'ho una bottiglia aperta di sangria. O verdi una sangria. Così cominciammo la festa. Ma a me già girava la testa. Però la colpa fu mia, eh sì, perché mi feci 1,5 litri di sangria. Lei si sedette sul divano senza dire niente col bicchiere in mano. Lui mise un disco di Baglioni e con la mano piano si toccò i calzoni. Io non posso stare fermo con le mani nelle mani, qualche cosa dobbiamo fare, altrimenti che cazzo si è venuto a fare? Ehi, volgaraccio! Sono una donna, non sono una santa, non tentarmi, non sono una santa. Un'ora sola ti vorrei per farne quattro, cinque o sei. Uè, ma che devi essere in capo per giocare a pallone? Tu non conosci il femmine, sei ancora così giovane. Mezz'ora sola ti vorrei per farne quattro, cinque Ma o da sei. allora, ma che devi essere in capo per giocare a pallone? Tu non conosci il femmine, sei ancora così giovane. Un quarto d'ora ti vorrei per farne mezza, va buona, e non più Ui, me la sei. fissate di una capia. Come te la di che non è cosa. Come te la di che non è cosa. 5 minuti se Ui, vuoi ma la pigliata in fronte, sa. e non ti chiedo di più. E già, 5 minuti solamente, ja. Simpaticona, simpaticona. E leva da A camisella, camisella, gnerno, gnerno. e leva da camisella. A camisella, gnerno, gnerno. Se non ta vuole va, io mo me ne vado a ca. Se non ta vuole va, io mo me ne vado a ca. Strunza. Vuoi che me leva la camisella, sì? Eh? Vuoi che me leva la camisella? E dammi 50.000. Azza 50.000 lire. Femmina, tu sei una mala femmina. Se non me li vuoi dare, non c'è proprio niente da fare. Se non me li vuoi dare, non c'è proprio niente da fare. Ah. Succolona, va bene. E voi che avreste fatto al posto mio, eh? È venuto fino a casa. S'ha fatto 1,5 litri di sangria. Stavo con lui a chiappo. Va bene. Va bene, va bene, va bene. Mannaggia. E tecte 50.000. Fai di me quello che vuoi. E tecte 50.000. E fai di me quello che vuoi. E allora e spogliati, da non ci faccio più. Io mi vergogno un po'. Dai, spogliati prima tu. Va bene, mi Mi spoglio prima io. Agata, guarda, stupisci cos'è ridotto quest'uomo per te. Mamma mia bella, che te ne dico? Gesù, Gesù. Tu sei una cosa grande per me, una cosa troppo grande per me, una cosa che solamente a guardare mi fa spaventare, sei troppo grande per me. Guarda come dondola, guarda come dondola con il twist. Guarda come dondola, guarda come dondola con il twist. Vieni, pesciolino mio diletto, vieni, noi faremo un lavoretto insieme, insieme, io e te. Su di te ancora una volta, su di te ancora due volte, su di te ancora tre volte, sì. Guarda la maestà del cupolone. Che bello! Ancora, ancora. La chiamavano bocca di rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. La chiamavano bocca di rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. Uè, dimmi quando tu verrai. Perché, perché? Come perché? Dimmi quando, quando, quando. Ma ti pare che sto momento? Dimmi quando tu verrai. Perché, perché? Come perché? Non si può sapere mai. Vengo anch'io. Uè, no tu no. Vengo anch'io. Disgraziato, no tu no. Vengo anch'io. Uè, no tu no. Ma perché? No, non si può venire dentro, altrimenti sono guai per me. E lasciami gridare. Uè. Lasciami sfogare. Uè. Io senza amore non so stare. Uè, se t'è bello, te lo dico a tu per tu. E che fai il durex con me? Control, control. Mi dispiace, devo andare. Forse un giorno tornerò. Tu intanto arrangiati da solo. Che sarà? Che sarà? Che sarà? Questa febbre a 39 e chi lo sa? Son calato 20 chili in 4 mesi e che sarà? Forse è meglio se mi faccio visitare. Dottore, lei mi deve aiutare. Prego, mi mostri l'affare. L'affare è chi ve lo nega. Dottore, mi faccia una Uè, visita. Ah.